به برنامه خبری رادیو آزادی خوش آمدید. من شالو گلخوجه هستم. سلام. در برنامه امروز 9 اپریل این موضوع ها را داریم. президенти Тоҷикистон мегӯяд масъалаи иваз кардани ворух вуҷуд надошт ва вуҷуд доштан ҳам наметавонад. билет кам, аммо талабгорон зиёд. чаро сокинони Тоҷикистон омодаанд бо қарзу қавола ва ё фурӯши хонаву дар ба Русия бираванд? Тоҷикистон чӣ кор кунем? Охири ҷо кор кунем, кор нест. ва гурӯҳи рӯзноманигорони пажӯҳишгар исрор меварзад ки Рамазон Қодиров, раҳбари Чеченистон, ҳаддиақал 3 зан дорад. як озмуни зебоӣ барпо шуду Рамзан Қодиров бо ғолибони озмун издивоҷ кард. президенти Тоҷикистон имрӯз бо сафари корӣ ба ҷамоати Vorухи вилояти Суғд рафт ва дар суҳбат бо мардуми ин минтақа роҷеъ ба масоили марзӣ ҳарф зад. Эмомалӣ Раҳмон гуфт ӯ ҷонибдори он аст ки ҳар чӣ зудтар дар масъалаи таъин ва аломатгузории марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон нуқта гузошта шавад, вале ҳалли масъалаҳои марзӣ муҳлат мехоҳад ва бо эҳсосот ҳал намешавад. тафсилоти аз ин бештарро дар гузориши Мирзонаби Холиқзод мешунавем. سفر پرزیدنت امامعلی رحمان روز 9 اپریل به سفر در پسمانظر اظهارات جنجال برانگیز یک مقام بلندپایه قرقیز درباره واروخ صورت میگیرد. امامعلی رحمان امروز در ملاقات با مردم جماعت واروخ گفت در دوام 19 سال مذاکرات با قرقیزستان در مسئله عوض کردن واروخ با دیگر قطعه وجود نداشت و وجود داشته نمیتواند. امامعلی رحمان افزود مذاکرات برای معین کردن مرز میان تاجیکستان و قرقیزستان از سال 2002 آغاز شده. کمیسی دو کشور با هم بیش از 100 ملاقات انجام دادند. به گفته او میان دو کشور بر اساس عهدنامه بیش از نصف خط مرز معین شده بود. امامعلی رحمان افزود حکومت تاجیکستان سال 2016 رسمیات داخلی را انجام داد، اما با سبب برای دوشنبه نامعلوم در قرقیزستان رسمیات داخلی انجام نشد. امامعلی رحمان از ساکنان واروخ و چارکوه درخواست کرد که با همسایه ها مناسبت خوب داشته باشند و به احساسات داده نشوند. به اطلاع خبرنگاران رادیوی آزادی که در واروخ قرار دارند، پرزیدنت رحمان امروز در افتتاح یک ورزشگاه و مرکز فرهنگی اشتراک نموده از نمایش محصولات کشاورزی و هنرهای مردمی بازدید کرده است. انتظار می رود سفر رئیس جمهوری تاجیکستان به ولایت سوخت تا 10 اپریل ادامه کند. бо барқарор шудани парвозҳои маъмулӣ миёни душанбе ва Москав, ҳоло садҳо нафар дар Тоҷикистон талош доранд билет дастрас намуда худро ба Русия расонанд. нархи парвозҳои доимӣ расман ҳудуди 4000 сомонӣ эълон шудааст, вале чанде аз сокинон гуфтанд қимат аз 10 то 12000 сомонӣ низ аст. бо ин вуҷуд онҳо омодаанд бо ҳар нархи гарон чипта дастрас намуда ба муҷрати меҳнатӣ бираванд. сабабашро Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло аз сокинони талабгорони билет дар Душанбе ва Москав пурсиданд. خیلی کار نیست، در اینجا نمیشود برسید. یک نیم سال شد که همینجا انتظاری هستیم که راه را روی کنن بریم. خیلی اومدیم اینجا تو ایولا میگن نیست بلیت. انا خیلی قیمت های 4,500 450 навистагӣ да фурӯш 8000 10000 гуфтаистан. шароит намешава ва қарз мерем намешава ки дар Тоҷикистон барои чӣ кор намекунем? Тоҷикистон чӣ кор кунем? Охири ҷо кор кунем, кор нест. ин давоми як ним соле ки будем ягон ҷо кор кардем дар Тоҷикистон? Не, нарафтем. Чӣ дурӯғ гӯем? ягон ҷо нарафтем, кор дар ҷо накардем. مثلا در تاجیکستان در کدام بخشا شما کار جستجو کردین که نیافتین یا که نرخ نباشه؟ خیلی گفتم قشلادا گفتم کار نسازیم. توری نمیگیره ولی که چی میکنی؟ کم از زندگی باز بینم مگه نه جورایی کار کنی. مثلا در کدام بخشا شما امکان کار کردن دارین در تاجیکستان که مثلا معاش نمیرسه؟ خیلی باشه کمی کار چیز باشه کمی 2,500 باشه زندگی میره نه خیلی کوز نیست دیگه. هم استرویکا هم خیلی میری کار میکنی گوزی. یا جوجا کار میکنیم دیگه جوج میگه 10 روز بو نیست بشه کار. یا ماه کار 5 ماه کار نیست. خیلی شکرم میشدم خیلی که رفتم در کار بو برای زندگی پیش بردم. دوجا سومیش 20 خیلی. بسیار اولی که سومی چیز 20 جا فقط دمی
برایش کم میشه کار میکنی خیلی کار میشید نمیرفتیم کار نمیرفتیم چی کنیم بخشی با استرویکا توجیک ما چیکار ما استرویکا کار میکنیم در تاجیکستان برای چی کار نمیکنید اینجا؟ کار نیست کمی اکنیم سال شد یگانجا کار نمیکنیم کار کنیم مثلا کجا رفتیم کار نیفتیم؟ هم استرویکا رفتیم کار گفتیم کار نیفتیم سال یک قسم میگه که اون طوری نمیگیره تو بگره کار میکنی یا هستن بچه‌ای که مثال کار میکنن دو سه ماه ویلگ نمیتونن این بلیت گرفتن برای سفر به روسیه برای شما تا کجا بشه مهمه برای کار می‌ریم دیگه کجا می‌ریم ما کار کنیم بیاریم یگان چیز زندگی را پیش بریم در تاجیکستان برای چی کار نمیکنیم تاجیکستان را کار نیفتیم کار می‌ریم کار موقت می‌ریم کار پستی نمی‌ریم барномаро идома медиҳам. Як қаҳрамони гузориши Радиои Озодӣ дар шаҳри Куло баъди зиндагии сахт дар кулбаи оҳанӣ соҳиби хона шудааст. Зуҳро Бубоёрова мегӯяд маҳз ҳамин гузориш боис гашт ки иддаи аз афроди хайрхоҳ ба тақдири ӯ бетараф набошанд. ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода бори дигар меҳмони ин зани танҳо шуд то бубинад ки дар чӣ шароите ба сар мебирад. инҷо сартарошхона нест, балки хонаи як зани танҳо дар шаҳри Кулоб аст. аҳволи ин зан ки маҷбур буд фасли сарморо дар ҳоҷатхона ба сар барад, пас аз як гузориши Радиои Озодӣ диққати ҳазорон нафарро ба худ кашид. бисёриҳо изҳор доштанд ки мехоҳанд ба ӯ ёрӣ расонанд. карточка пиёз ҳамаи чиза гирифтан доданам хай намтари ҳамаи чизи хонама буд кадан. идомаи достон ин аст ки Зуҳро Бобоёрова соҳиби хонаи худ шуд. ҳафтаи гузашта бо мадади гурӯҳе аз ғамхорон барои Зуҳро дар ин баландошиёна бо маблағи 110 000 сомонӣ хона харида ва тақдим карда шуд. ҳоло Зуҳро Бобоёрова аз кулбаи оҳанӣ ба ин хона кӯчидааст. хонааш ҳамаи шароитро дорад. вай онҳоеро ки барояш ёрӣ расондаанд дуои нек мекунад. аввал худо баъд Радиои Озодӣ сабаб шид, баъд амин дигару сабаб шидан. ай ҳамаяму раҳмат. ҳоло ҷомеаи Тоҷикистон аз чунин корҳои хайр ҳимоят ва ситоиш мекунанд, вале ин ақида низ ҷой дорад ки ҷомеаи шаҳрвандӣ наметавонад мушкили ҳамаи афроди бебизоатро ҳал кунад. охирин умед аз ҳамон муҳоҷирон ё ки шахсоне ки имконияти кӯмак кардан доранд, яъне ба хотири ҳамин ба журналистон ва блогерон тариқи интернет шарту шароити зиндагии худро нишон медиҳанд. Зуҳро Бобоёрова дар минтақаи Кулоб дуввумин қаҳрамони гузориши Радиои Озодӣ дар як соли охир аст ки ҷомеа барояшон дасти мадад дароз мекунад. пештар қаҳрамони филми Нони оҳанин баъди як моҳи нашри филм соҳиби хона шуда буд. бинандаи азиз, рӯзи шанбе дар барномаи гапи озод масъалаи аз Русия нопадид шудану дар Тоҷикистон пайдо гардидани дигарандешон аз ҷумла Иззат Амон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон бо 2 нафар баҳс мешавад. Меҳдӣ Собир коршинос ва Фарҳод Одинаев яке аз фаъолони мухолифони давлати Тоҷикистон ки худи ӯро ҳам дар Беларус дастгир карда буданд дар ин баҳс ширкат доранд. таваҷҷӯҳ кунед ба пораи аз ин суҳбат. پس شهروندی روسیه چی کنه برای شما؟ خب دیگر برید اما به هیچ زندگی کنید. امروز هیچ نگذشته است. یک جنگ‌های اطلاعاتی هستند. این جنگ‌های اطلاعاتی وقتی یک جوان تاجیک دپوتات شود برای اوستی، باید که یک جوان تاجیک رئیس یک مثلا ولایت شود، یک ناحیه شود، باید که به یک وظیفه پیشنهاد شود. این یعنی از روی همون قانون‌های عملکننده یک جامعه دموکراتی. اون وقت ما باید چی میرسیم؟ ин барнома рӯзи 10 апрел соати 8 ба вақти Тоҷикистон ва соати 10 ба вақти Москав дар канали Озодивидео YouTube нашр мегардад. ҳарчанд Рамазон Қодиров сарвари Чеченистон ҳеҷ гоҳ дар бораи бисёр ҳамсариаш ҳарф назадааст, як гурӯҳи аз журналистони пажӯҳишгар исрор меварзад ки ӯ зани дуввум дорад. ҳамсари ғайрирасмии Қодиров ширкаткунандаи ягона сабқати зебоӣ дар Чеченистон буда, молики як қаср аст ва дар маъмурияти раҳбари Чеченистон кор мекунад. ҷузъиётро Тоҳири Сафар ироа медорад.
مؤلفان گزارش اصرار دارند که یکی از همسران رمضان قادیرов فاطمه خزویوی 30 ساله است. رهبری چچنستان بار اول او را سال 2006 در آزمون زیبایی در شهر گرازنی دیده است. فاطمه در آن آزمون مقام دوم را گرفت و طبق معلومات لایحه با زن دوم قادیرov شدن موقع خود را مستحکم کرد. حالا او در پایتخت چچنستان خانه بزرگ دارد. این منزل فاطمه خزویوه در قلب چچنستان در مقابل قصر شوهرش رمضان قادیرov می باشد. ولی خزویوه نه تنها در شهر گروزنی بلکه همچنان در شهر مسکو مالکیت غیر منقولگران نرخ دارد که طبق حساب‌های گروه ایجادی پروژه به 470 میلیون روبل روسی و یا $610,000 برابر است. مؤلفان گزارش می نویسند که مادر خزویوه صاحب یک مرکز عافیت بخشی در چچنستان است و به یاد پدر مرحوم مدل سابق در جمهوری روسیه مسجد ساختند. فاطمه خزویوه رسما در مأموریت قادیرov کار میکند و ماه 80,000 روبل مزد کار داشته است. با معاش 80,000 روبل خزویوه برای خریدن منزل‌های کنونیش باید تخمیناً 500 سال کار کند. یک آزمون زیبایی برپا شد و رمضان قادیرov با غالبان آزمون ازدواج کرد. از میان آنها فاطمه توانست که به همسر دائمی قادیرov تبدیل یابد. او برای قادیرov طفل به دنیا آورد. در چچنستان در این باره بسیاری ها خبر دارند. علاوه بر این به گفته روزنامه‌نگاران زن رسمی قادیرov مدنی با نسب دیگر شناسنامه دارد و این نسب ساخته برای ثبت نام اموال قیمت از جمله در مسکو استفاده می شود که در اعلامیه‌های دارایی قادیرov یاد نشدند. این شخصی نو نیست. این همان زن همسر رمضان قادیرov مدنی موسویونا قادیرova می باشد که در سندها زیر نام نو پنهان است. نام پدر به فامیلیا تبدیل یافته، جای تولد بدون تغییر مانده است. روزنامه‌نگاران گروه ایجادی پروژه باور دارند که تمام خراجات عائله قادیرov از حساب بنیاد پرداخت می شود که به نام پدرش احمد تشکیل شده است. روزنامه‌نگاران مستقل روسیه و فعالان حقوق انسان در تفتیشات خود نوشتند که این تشکیلات همچون یک فاند عمومی چچنستان کار می‌کند و آن را خود قادیرov نظارت می‌کند. پروژه علاوه می‌کند که کارمندان دولتی، صاحبکاران و منصبداران مجبورند به این بنیاد مبلغ گذرانند. تحلیلگران معتقدند سرور چچنستان حداقل 3 زن دارد. گروه پروژه به جز مدنی قادیرov و فاطمه خزویوه نام امینه احمدova را نیز ذکر می‌کند. او سراینده و رقاص چچن است. طبق حساب‌های روزنامه‌نگاران پروژه ارزش عمومی اموال غیر منقول به نام زنان غیر رسمی رمضان قادیرov در چچنستان و ناحیه‌های با نفوذ مسکو ثبت شده تقریباً 800 میلیون روبل یا 12.5 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. баъди 5 моҳи танаффус имрӯз дар додгоҳи вилояти Москав муҳокимаи парвандаи марбут ба таҷовуз ва қатли ҳувайду тиллозодаи 5 сола оғоз шуд. соҳроби ҷаҳон, корманди маркази тоҷикон дар Москав ки пушти дари додгоҳ қарор дорад, аз қавли Абдусалом Саидов падари ҳувайдо мегӯяд Александр Сёмин гумонбари ҷиноят ба мурофиа оварда шудааст. аз замони қатли ҳувайдо тиллозода дар яке аз минтақаҳои атрофи Москав қариб 3 сол мегузарад. мурофиаи додгоҳӣ борҳо бо сабабҳое аз ҷумла вазъи саломатии муттаҳами аслӣ ба таъхир афтодааст. падари ҳувайдо мегӯяд умедвор аст билохира қотили духтараш ҷазои сазовор мегирад. қатли ҳувайдо тиллозода дар моҳи июли соли 2018 аз пурсарусадотарин қазияҳо дар чанд соли гузашта буд. ин фоҷиа муҳоҷирони тоҷик ва ҷомеаи русияро такон дод ва ҷониби Тоҷикистон низ бо ирсоли нота аз мақомоти Русия таҳқиқи мунсифонаи қазияро хост. шӯрои ҳуқуқи инсон дар назди президенти Русия гуфта буд ки дар мавриди ҷазо гирифтани қотили кӯдаки 5 солаи тоҷик дар серпухова шакке нест, вале бо гузашти тақрибан 3 сол ҳанӯз мурофиа ниҳоӣ нашудааст. дар ҳамин ҷо нашри навбати ахбори озодиро анҷом медиҳем. хабаргузоришҳои дигар дар сомонаи радиои озодӣ зернишони www.ozodi.org гузошта мешаванд. гузоришҳои видеоро дар саҳифаи Ozodivideo метавонед тамошо кунед. бароятон дар 2 рӯзи ояндаи сурати бо фароғат мехоҳам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.